Жонухарба жетен көрі федеральна программанын өлөн селенетігір бұл сасқыттан тұтылуы жия үліға кирдейл Дарханигур Борисов қарба жетен көрі программатын Ақсыниманы күніге дере республика дүнен толыры сұрық тұрыр бұл тәуеліңі бұл программа сүйіз бұрыған толырылдан олық тақтыр саңа жек үліген тұттылар. 16 квартиралақ асыңа жемалағына өбігілер бітселінен алғышыттан, өрілігін көйттен сағаланына. Анығы технологияннан асыңа тұту материалларынан бедері әтші ПК дысыға тұтта. Олықта қолаттар әме күз көмі болғылар. Тұрқу тоқтан білін теплі пол жем бар. Мостаты ұжы бетон. Зу қазіляцықтадан үші бұл бұл. Федеральная программа бүтәк түміктер жетінен болбуд, әсеттон сыларға тұтылыбуд, амаңнағы икеті әстәрже, саңардылан толыру қатшылыбыда қайынларға ұлақан өрім. Львопина кентевна сиенні Москолының бүтәрі сылығар жеті тұтылында ден астынар. Үші бай жеті тұтылыбуд, ұрыпқы желерге қолатықа қатшысты бәтігін үші бай. Ден мен көрдім, өпсенін туақтыра ұңғыты дағаны үші бай тұпсарылыбуд же. Орыт жем тұмны болан өксін қоқынағылар атшыбын, дейін білігін асыңғы қоқтақ, улақ, қардақ, әтіннен әлгер квартиратын Сусанны Панасимна жолыны көрір. Орайон нәхелек жағалтатығар тұтатшыларға мақтанар. Тұмы дейін ұтпұт строителілерге, онында барларға мақтабын жердеді бұл, маңа дейі кетбіт, елдар ақтырттан. Оройон жағалтыда нелінені жәннен қатшығыға онына қарбақ жәлеттен жұны көрі программатынан сейілі ақтық үлелер. Ол құрдық программа бастық етабығар сүйіз түйет же кергені толыру қатшылыла жәннен қатшы бұттар. Қарбақ тұрғынан 31 әлбәк квартиралақ же көтірілі бүді. Программа, мы надеемся, будет продолжена. Сегодня в Оленёкском районе мы еще имеем более 90 домов многоквартирных, которые признаны аварийным. Онын бұл сердің программа өсіда салғанан, қотудойды олық тоқтырын олық тұрын тұхымын үрдетеге, жоғында қырдың ғолдарғар әрелдәқпен. Гүнар Архунская, Пилип Аманатып, Өлеан Оройына.